Ndikulandireni nonse pano pa Sam Mavita TV. Musiku la lero ndikufuna ndikupaseni chifukwa chenicheni chimene Wale Chris sadakwerere nawo ndege imene azinzake anakwera pa nthawi imene ankachoka ku South Africa kupita ku Malawi. Mukhale pomwepo chifukwa ikamatha video iyi mukhala mutaziwa chifukwa chake chenicheni. Zina langa ndine Sam Mavita. Wale Chris on it. Pa 23 December mchaka cha 2022, dziko la Malawi lidali lokhuzika kwambiri ndi imfa ya Wale Chris. Adachoka ku Malawi kubwera kunoko ku show, ndipo atayimba adanyamuka kuti azibwerera ku Malawi, ndipo ali njira basi yomwe adakwera idachita ngozi imene omwalira adali ekhayo basi, Wale Chris. Ovulala adali mzimayi mmodzi ndi driver amene anangovulala chifukwa cha magalasi amene anawamenya, magalasiwo atasweka. Tiyeni titengere nkhani kuchokera pachiyambi. Wale Chris adayamba zoyimbayimba kalekale ndipo wayimba ndi anthu ambirimbiri otchuka, wajambula mavidiyo ndi anthu ambiri otchuka amayina awo, ndipo imfa yake yabwera mozizimusa, imene kumwalira ali ndi zaka 25 zapereka mafunso ochuluka, chifukwa chakuti anthu ochuluka kwambiri achinyamata amene akumapanga mbiri akumamwalira adakali achichepere komanso ali pa highest peak yakutchuka kwawo. Anabwera kuno ku South Africa ndi anthu ngati Sam Smack, Nepman komanso Lucius Banda, kungotchula ena mwa ochepa chabe. Anapanga show ndipo showyo idali yopambana kwambiri imene aliyense anakondwera ndi performance yake. Nthawi yokuti azipita, Lucius Banda ndi timu yake anakwera ndege kumapita ku Malawi. Iyitu inali nthawi imene Wale Chris adasalira kuno ku South Africa. Koma funso nkumati, ndi chifukwa chani Wale Chris adasankha kusala m'malo mokwera nawo ndege ndi kumapita? Mu zolemba zimene adalemba DJ Meg zinaonetsa kuti Wale Chris, pamene azinzake amanyamuka, iye anali ndi appointment ndi DJ Meg, amene itu ndi DJ wa ku Malawi amene amajambulira nyimbo zake ku South Africa, ndipo adapita ku studio kwa DJ Meg ndi kukachita record nyimbo. Atachita record nyimbo, idali nthawi yabwino imene anafuna kuti anyamuke azipita, ndipo ali pa ulendo wake obwerera ku dziko la Malawi adasankha kuti akwere basi ya matours, ndipo adasankha kuti anyamuke pa 22. Komatu mwina kukanakhala chodziwa izizi sakadachita, chifukwa mphuno salota, basi ya matours sidamfikise ku dziko la Malawi kumene amafunira. Ali mu Zimbabwe, usiku umenewu ukhale m'bandakucha cha past 3, basi imene adakwera ya matours idachita ngozi, ndipo pa ngoziyo omwalira anali Wale Chris. Basi yonse, pamalo pamene panaonongeka panali pamene panali mpando wa Wale Chris, ndipo okufa m'basiyi, omwalira adali Wale Chris. Adamwalira pa 23 pa ulendo wake opita ku Malawi. Atamwalira, thupi lake lidasungidwa mchipatala cha dziko la Zimbabwe, kumene pa 29 anthu adayesera kuti akatenge thupi lake alikweze ndege, koma zikuoneka kuti zidavutirako chifukwa panalibe death certificate. Izitu zidapangisa kuti thupi lake linyamukirako mochedwerako, komanso chifukwa kuti padali ma issues ena okhuza ndi ndege, panali dongosolo lokuti liyenda pa galimoto, ndipo thupi lake la Wale Chris lidafika pa Mwanza pa 30 December mchaka cha 2022. Wale Chris adalowa, Wale Chris akhala akulowa m'manda. Pamene ndikupanga video iyi ndi pa 30 December 2022. Wale Chris ayikidwa mawa pa 31 December chaka cha 2022. Zinthu zimene zapangisa anthu ambiri kudabwa ndi zinthu zakuti ndi chifukwa chani anayenda pa ndege pobwera ku South Africa, koma popita anayenda pa basi, potengera ndi mapulani amene mwini wake yekha mayankho ake wapita nawo. Koma chimene chikudziwika bwino ndi chakuti anasala kuti ajambule nyimbo pa iye yekha ndi DJ Maggie. Wali Chris wamwalira, wasiya mkazi ndi ma twins. Wamwalira ali mkati mojambula nyimbo komanso ali mkati mopanga mapulani kuti atuluse kanema wa nyimbo yotchedwa Mbumu. Anahita kwambiri ndi nyimbo ya Achalume imene inagwedeza. Imfa yake yaliza gulu, yaliza khwimbi kufikira mu nthawi ina. Dzina langa ndine Sam Mavita. Mutachita subscribe chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali. Video ngati mwayikonda, ichiteni like, siyani uthenga uliwonse umene mungafune kuti musiye, kaya kutiuza kuti tikonze mu inbox pochita comment. Chitani share kwa anzanu. Onerani video yotsatirayi, onerani mavideo awa. Ngati simunachite subscribe, chitani subscribe. Sam Mavita TV, bye. Wachalume.